nokung kake walai suklai nokjangmani abo ketal kogia gerni beka ka furui eba khaiba nok boroni musingti nokung khawaibo salsa jotono walai suklai ma ango phiaba o walai suklai ingmani bisingobo teibo kobangma kebomong nokungko kalai phayo abake o nokung salsa bai ma thango tipra saroni bisingo kobangkongno khoroksani bihik bai tei khoroksani bosai kha puljaglai nokung khalaimani bo ahaino kasai phayo itongo aba hekeno chinimanglio khungsa nokungni koktuma kasai phekya koktuma angkha BCC sekang Tiwandal Parani Podorani Tipura Maharam Abindra Parani Bishram Debar Mumbai Nukung Kamani Nukungo Seraibo Boroni Horongni Ingka Fiaba Onukungo Ai Podorani Tipura Shalbruno Botok Kaijago Basai Bishurai Debar Mabai Aboni Yakulo Nukungo Tei Korosha Buri Ti Payo Basai Bishurai Debar Ma Amabai Nukung Tebu Jungsal Ajai Payo Baitoko Basai Bai Nogni Ongkori Rahajaka Big Podorani Tipura Abagai Tangnai Atai Septembero Basani munggai bisramgo thanawo FIR khayo piaba wanama siksa kokngkha kedengma sal lai thangka tabobo FIR khaimani action harda gya nai mathani phaisingtui bagi paithago koktuma thumnai rongno rengai sana nangka Podorani Tipura tei nokuni borok hanan MP borok tamsa Maya, ang bagay ang tago kun tang pa manay tamo ang nay abu manay ang Omindra Nagor okay. Omindra Nagor Maharam Omindra Nagor bo jagane hamjak khaibeni no Dokhin Tiwandal ni angka tabu tini bisram monjo piasa FIR khaika ang abeter go FIR khaimani ano pulis kon roi saya kono kes maya ang bagay ang tam man thidong ang abun nay nin konin besani mungtamo an besan mo bisira jalan man bokha tamo onyo buri rokno onyo burinya kha ab onyo burinya bagani bana saitru ne nong nokhoi roho nong khore hokata te bine babu bo ano bu togone khakiri dini sawo bu togone rakha sida ke e mate berkai rina sarai rokha ko jana khani sarai mang ning kha nin mungkha tamo bokha nin sabo nin nam kalai hano khaimang ke borok sawo eko tam hunai baro dini poro chamari ane yang thangapu ngo thangai ne ek mas in pore ke hanai yang khalenge pu ngo ang hanga boni burinyo kakdi yang ni tabung namani no haya sak ang soiru maya borok na no soiru de ni borok nai borok soiru ja membu na no soiru de noi ke ang hanga tamni bagai bo puya songkar khaimani aboni thachingo maya khayawoi besabu mangi tongo tam ek mas tongi ba det dina nangnai bo det ni ba chongkhya nangnai o det ganang hunga ang soiru niya nyang soiru liya am si mem hno ayang borok hno ngka norok tebu kes khlagi nang ni bagai sum deli la sumaya angka norok mulafala si la si fan ang norok no tiya bala ane ingka ang haibek ti goto thani ke khaji ang kenu tiya ang kuni kani para sukti borok ti mana nang andiga nen besano kai mini koi bosorong hna ani besana kai mani 10 bosorong mora mo borok ni chamri tomuyo ang kanya ni saya angka no borok ake pesai tonya jang to maya nang nyai ang kai rika kajang mani borok ni mani khunoi debak to khak bai sikak bai phal bai borok bengalu thango ani besana bui tam khlaibenin chamri rokha amni enne ke hanyo buli ra patte baro khlayo jaga kisa to borok ni hala ro to raba ro kajia o jaga khlaine mati sakange bon buku mun songhuno o manya phalai thagi juat thungai nai ti thungai nai olo paisa manano haiga juat thungu ti thungu nok ni mai phalai nai buri besaka mai masaya amna hinja ka bo nun suang ngi phai bu phayo to phayo kobong buku bo kobong mutubo bokana ni nayo maka ang mukiriwo kaisa agi borok burobu borok ni buma okrana aheke parela rok buthar jakon buri bohok buthar jangna ni kiriwo jotono klai mane ang kono ro diku sumanya ngo omani jare nyai ang nong sangbad ni thane ang obo koi pap nin mungkha tamo ani mungkha tomorani Tipura ke nin sajung mu sajung ni mungkha Podorani tak to Tipura ang sinai aro deborma boxi mani Tipura no mang sinai bin mungkha Podorani Tipura ke nin chamrin mu chamari ni mung bisurai deborma mong kami ke Tiwandal na ani kamke Dokhin Tiwandal bisurai ni ke Omindra Nagor para ke